Mae modd i wefannau bro a'r papurau bro weithio ochr yn ochr, fel bod y cyfan ar ei hennill. Mae yna lawer o bobl yn dibynnu'n llwyr ar bethau digidol i gael eu newyddion neu straeon, ond mae yna rai yn licio print a papur bro traddodiadol. Diolch yn broblem, ond mae'n gyfle i wneud pethau bach yn wahanol a helpu'n gilydd. Mae gwefan fro a phapur bro yn gweithio'n wahanol. Mae un yn dda am un peth, a'r llall am rhywbeth arall. Mantais gwefan fro yw bod y lle da i dorri'r newyddion diweddara un, i rannu fideos, blociau byw, ac i gael ymateb ar y funud. Mantais papur bro yw bod yn gofnod gwerthfawr ac yn lle gwych ar gyfer erthyglau hirach, colofnau, ysgrifau a phosau. Meddyliwch am rhywun yn codi arian trwy wneud taith gerdded. Mi all y wefan fro gyhoeddi fideo bach bob dydd ac updates. Ond papur bro fydd yn crynhoi'r cyfan ac yn ei roi ar gof a chadw. Sa chi'n meddwl am gêm bêl-droed enghraifft, gallu'r gwefan fro ddal cyffro byw y gêm, dangos y goliau sydd wedyn, cael sylwadau ffans, ond yn y papur bro, allwch chi gael stori am hanes y clwb neu bortread o un o'r chwaraewyr. Efallai bod podlediad yn gyfrwng da ar gyfer eich bwyntiau a chyfweliadau o steddfodau lleol, ond mae'r papurau bro yn berffaith ar gyfer cyhoeddi gwaith lle'n buddigol a fod yn gofnod o'r holl ganlyniadau. Chwiorydd yw'r gwefannau bro a'r papurau bro. Nid cystadlu, ond cryfhau. Mae'r ddau yn rhan o'i cymunedau ac yn cyfrannu mewn ffyrdd gwahanol, a chyrraedd mwy o bobol. Roeddwn ni ro Wyddfa eisiau gweld efo merch leol sydd wedi dechrau podcast am rachod. Ar ôl sgwrsio efo hi dros Zoom, wnaethon ni fel criw ifanc ac o'r Wyddfa gyhoeddi'r erthygl yn crynhoi'r stori yn y papur bro, ond do'n o'n lle i gyfnodi bob dim diddorol gan ei ddeud yn y papur, so nathon ni rhoi trac sain o'r cyfweliad llawn ar ein gwefan bro Wyddfa 360 i bobl allu clywed y cyfan. Mae gan bapur bro clonc golofn rheolaidd yr enw cadw'n cyfrinachau, lle ni'n holi cwestiynau i ddod i nabod rhai o ieuenctid yr ardal yn well. Mwyn annog pobl i brynu'r papur, ni'n cyhoeddi pwt bach o'r erthygl ar clonc 360, mwyn i bobl gael blas a bod eisiau darllen mwy. Fe gynhaliodd papur bro y ddolen gystadleuaeth gelf i blant ar y thema fy milltir sgwâr. Roedd cymaint wedi cystadlu ac ro'n i'n gwybod byddai ddim modd rhoi lle i bob llun rhwng cloriau'r papur. Felly fe greuwyd fideo a'i gyhoeddi ar bro aber 360, gan annog pawb i brynu'r papur mwyn gweld rhestr o'r enillwyr. Mae'r we a'r cyfryngau digidol ar flaen bysedd ein pobl ifanc y dyddiau hyn, a rhai chydig yn hynach fyd. Dyna ffordd llawer o bobl bellach i gymryd rhan. Cymryd rhan yn y gymdeithas, drwy'r Gymraeg, a dyna beth sy'n bwysig. Cyfryngau i wneud gwahaniaeth yn lleol yw papurau a gwefannau bro. Straeon lleol gan bobol leol. Mae'r cyfryngau yn cynnig gwahanol pethau, pob un o'i gryfderau. Wrth rannu'ch stori tro nesaf, meddyliwch sut allwch chi fanteisio ar y wefan fro a'r papur bro i ddeud eich stori yn well.